Stapatu na nendre. Stapatu na tabuto. Selenga wala banga. Nama kamay, 5 na kaloko na may mata. Katalaw mana, Radio Fiji. Kama sinikwa, Facebook, Souls to Jesus. Rautalan ko sa rawa, Daily Campus, NMI TV. Praise the Lord. Nimbula binaga na turangan na marama darbo ng nilawa. Nonda veluta kin nonda banua. Weekend na veluta kin luto. Weekend talaga na veluta kin matinto. Sabo kang bularara matungayan. Yan matagan ni sigandiday ni tagan ni grabe na katuwa na itabi. Warang wala tumay na Radio Fiji 1 nando mo ibiti na katalumana. Sa kusarabati ko ni Polamata ni Souls to Jesus na campus ni kuha. Sa kusarabati ko na television nimbula binaka. And Daily Campus. Sa Ken ni Polamata ni My TV. Usaba kang bulat tugan na matakan ni siganinday pinabalevo na siya matumay non da programa mo bakahongo. Ngay like taka na Facebook ngay share taka tugan ni pero monito kani. Malve 5 na kaloka na mataka bakahongo. Moniti kina moniti bukelulu kina bukelulu bakarombuka kina barombuka. Singatambo kina singatambo. Besinga 5 na kaloko. And My TV 5 na kaloko and Souls to Jesus Facebook 5 talaga na kaloko and Richo. Domo ibiti na katalomana. Pe 5 todo na kloko ko ni Saraway na television, My TV. Sa na Facebook, My TV Facebook ina na Souls to Jesus Facebook. Sa korparo mo na walesi na domo ibiti na kata laumana 5 na kloko. Au taratu ko may na lesson ni mamadiu na kinawasi 5 tigina tolo. Kati ko kina voltambu na bimbi ni masima mitigo kina tuituina. Kesa ala kina tuituina isarangaya na kanidawa. Sasang sarangan na betena, sasang talangan na kinayang. Kati ko volta mo ni posto ko chisu ngai virta ngaki tumba. Asenga na kena nga virta kitumba. Mereka butuh semua mata. Sandu na itobo lulu bira. Haleluya. Iya ana kana ya mikadar ni daru seni anga tu na burongo. Sema di bagada manon daru yang gina matentu, bagada manon daru yang gina lotu. Bagada manon daru yang gina banu ke na biwakani. Iya ke bagada daru seni solimbu la ve chisu. O ko ene to ke ni mula, ko ene inaki ni non datigo ike. Haleluya. Kali voltambu. Sana guys yang sarani yang nanon darum bulan na burongo. Ya ona lesu tali gina masima. Balta ibida na ka na bulan na besinga ay bakatakara kara ni masima katukuntungo. Ken matay. Na masima ay bakang bulan-bulan taka na itite. Haleluya. May ko na kaya niya yang bakadaba. Yang bakadaba may masima. Balta ni bakang bulan-bulan taka. Nandraki ni bulan niyo baka biwe kani bulan ni lotu dito ko kina. Ikaw tamay ng bulan. Iti ko bikyan na itukutuko ni bulan. Kanda kila na dawa na yang ni bula. Yo kan si binanga ni ko. Ya na bula sa rimbibi kina. Nandaruti ko na bunuan dono, vital no kira tamatan dono. Mena bulan-bulan tunga kina na kadi bikyan kina na kalo. Menda may dakabay na bururago. Totokan na dakadawa matentu. Totokan na dakadawa manua. Totokan na dakadawa lutu. Iya kibagay siniraw ko lumalangi. Sagay siya nga tunang beten na nung darulong may bururago. Mendo may marot ka ng bulongo kapo ko Sara ng bula sa mermay. Nung tabi nga may indomo tuko ni kalo. Yan ang sigaw minagani ko abiyay indua na masi may kautamay na bula-bula yan ang gele sa do pagkaya nga takiba kawasma. Dalawa ni bono ni tendo do na ka na binibini masima and daw tu na be bono ni titi balta daba men dabu en do na harvest takin do na long ni do butal na masima kina kana gele. Nangon sa tumuti ko gina butal na masima may pakang bula-bula taka na kaya nga dreva na kasate. Nawe ka ngul si minani ko iko kilatu ko ni katu ko chisu kendar masima kendar pakang bula-bula taka. Nraki ni bulan ni tao tabutu ko maboa ko bilingi ko bedi. Ko sa senga ni tunay nui. Iko batakiaw. Lesi kendar na kalo. Mendar masima tuituina. Tina dada unre. Ena buru-buru sa baro takabi kendo ko choba na singa minagani ko. Kani karua. Na masima daw kaumay siya daw bagay nga taki be ira ni sa berniado may no katun walilio mendo maroroya na lewe ni monmanu siya na lewe ni ika siya na lewe ni bulmakaw ni sember na katun walilio na masima nga daw bagay nga taki na kena biu na masima na dela ni lewe ni monmanu mendende tu kina kena tu. Haleluya. Ni kati ko chisu ni kendar masima na numati ko kendar bakan dende taka. Haleluya. Yang naka endon me sa biu kinakawan benu. Nan kain doon ni sambulu. Sana ko tumay ng buida, sana ko tumay na harongoda, sana ko tumay na ibalabala. Gay tiko na masima, buhay ko patikyaw. Mendaro gay maroro itu. Hallelujah. Gay maroro itu.
na leo ni man manungo menayanga ene basic mataka opaka sa mataka ni umbula mo na koro do lako na abirao gedo levu na ika do romai undolu ba undolu ye mendo maroro ye menayanga ni sanga tuna katu ni liliwa sanga indo biunga na singa biu na kermasima haleluya ke bagai sanga na besa biu talanga na kermasima ni tukuna uchisu ni kendaru masima kendaru maroro ya haleluya na lotu ichisu kendaru maroro ya na kayanga biran tamata kendaru maroro ya na kaya binaka biran tamata yanga ni masima kendaru maroro ya haleluya na kaya sini yanga bwana tamata biu lebiani musuki la bando do mitaki sedaka ndo tal na kani tuwa ya na kaya yanga kinambula raramba haleluya na kaya yanga gibekenda ngendo maroro ya tu masima no na itabi ena sigina ni kwa sababu kakini no ndaru bula biwa kani sigina ni kwa nindaru masima tuituna haleluya ndaru maroro na kayanga ndaru maroro na kaya binaka na ibaga mumuli na bosa ni kalume maroi me tawaki na kena noke dina hena siga binaka ni kwa sari binaka na kalume na mataga ni sig nindai kwa ngona eto toka tuko kina na leso ni ngone buno mo na ulbalua balta daba e anga sarba kali ube ko batakiao hena mataga ni sig nindai den dua na masima ba robo tuko ni kwa sanga tuko ni baga ngataki na numa tuko na kaya kao tisu sanga yanga beka na abu ni lava sanga saranga na kena yanga bita gitu ba ber butu ko sopo na tamata di ko sambuli may mong masima di ka ko tisu kendaru masima ke bura daru baga ngata sar baga binakar masima ni o kendaru sa kadiri may na rakin bula da mga andaru di bengara bikina me bula me yanga sar baga lebu na kabinaka kiweira na lebu noa chobo na ni mami kalau ke mami baga binakar matagal ni singa ndai ni raw ni ke mami baga ngata gitu me ke masima tituina na singa binaka di ko dinga da unde ena ke normali wana tamata ke nga men to kai meru ko nga kina na da muni ke ma bido masu sanga sare na da tani ke ma mi masunga na da muni chisu na ni ma mituranga saya do meni ma mi bambula ameni o kenda na tamata lotu kenda via reida na kai daka rai todo go chisu agani angona edan kena gudubi kena gani kena tiba tona ngona ekoto mane dindu ibana lotu sa tigoro bate kena lotu burung mai bokatang kena daga tiona tuisi ena lamani lotu Current Affairs every Wednesday at 6 p.m. only on My TV. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Torson mo nung indame-dame. Hena singa binaka ni kuan da baka binaka tuwa na turanga bikin da bagita lebakan dua. Hena ada tali na ada nimbula na ada ninganga. Sa ikuan na ada chisu na singa binaka ni kuan. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Sari binaka na turanga. Si bebe. Hena wili mandabikan da na doon na lesson ni da kilato doko. Hallelujah. Choni tolu tinigaono kena tikine bitu. Mena wili weekenda. Mena yabu tikine nonda Bible study na singa binaka ni kuan. The power in giving. Na kaukawa itiko e nanonda solika se nanonda yalo binaka se nanonda dondolinga tiko ikana kaukawa ni kalou haleluya au reida tiko ngombale tango indua na huni nonda nrabu tiko na tamata paka wasibi o kenda enda lotu kati ko bikenda ni bolo tambo na singa binaka ni kwa ni sa kalunga tabaga lebu ko resat solia mai be resat taura ni kwanda na dhuruma tiko kina na buli membaleta na solika haleluya koya bagay bolotambu lebu tuna solika ia koya bagay bolotambu ndana dhuruma nikua praise the Lord wili manda weekend na Johnny na kena wasetolu tinanga tiniga ono tiniga bitu haleluya 16 and 17 warong sarbaga binaka ulutangan nikua power in giving. For this is the way God loved the world. He gave his one and only son, that everyone who believes in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his son into the world to condemn the world, but the world should be saved through him. Oh, hallelujah. Ni salomanira na kai bura bakongo na kalau me sule kina na lubiana endua baunga saba kutumbura me ka kuni rusa ko irayandu era saba bauti koya me rawata nga nambula tau mundu ni sa sanga ni talamai na lubiana ki bura na kalau me dundrubira na kai bura me mbula nga ko irna kai bura en na bukuna. Hallelujah. Matata tiko weekend na bosa ni kaloe rongo weekend bosa tiko chisungo non rovital no ke ni kutimo rovital no tiko
Kago tsisu be ni ko timo. Isalo manir na kay bura-bura bagongo na kalo sulia. Naluben na ndong nga sa pagatumbura kako ni Rusa kurbandua. Sa bagamoti ko ya. Merawat ke dengan na bulatong mundo. Ni sasanga ni lago may kibura-bura. Naluben ni tamata sa ko tsisu. May mailaway bura-bura. Kala nga may buli bura-bura na bukuna. May bulang ako bura-bura na bukuna. Amen. Taura na tikinay tinigaw na bating ko na ni Salomanira na kay bura-bura. Pagkaonggo na kalo. For God so loved the world that He gave. Na nomulolo mayabutagi na nomusolika. Pendo na turang ito kanikuan na nomuloma na naotimu na nomusolebi ko ay nakay binakata. Erobiwe kaniti ko na loloma gena soli. Amen. For God so loved the world that He gave. The giving was because of the love. Amen. Kembali sinaraw ni ko may lotu kung kailinga mo nga may aba mo may. Yan na muna raibi Kenny ngay senga ni binakata na bakatamboy sor ni Kenny. Kani mo tambo na bakatikabuna kinawa seba. O ko iridangan na bakatamboy sor ni Kenny. Iya sa talita kana bakatambo isoro ni Epeli. Kabi kani mo tambo na ni Epeli ulu matua kinatikina uro. Ni Kenny na buwatan nga ni Banua. Ero ni misi ka tuambeka. Ero ni senga ni Ndrew binaka. Just anything you give. Kanibol tambong gay ngole na mata ni Kalo. Pay Epeli. Sangay dunro ko Kenny. Sangay ka na Kalo. O iko dunro baleta na daba. Baleta na ibalbalada. Ito ka nga na mata ni Katuba. Nanumusuli ka ba kada. Garo na ni ibalbalada na muriko. When you don't have the heart to give, you can become a very jealous person. Amen. Robiwe kanitiko na yalo binaka kay nalingamu. Robina we kanitiko na yalo da kay nalingamu. Amen. Urakamba nilele buratungo punjas. FMF. Ahora na manubay. Doon na ka na solikara solietu. Reduce na price. Serabulia may kinaka. Malala ba? Na principal ni soli. Amen. Garaw nanti ko soli kati ko baleta moloray, baleta ni kenay balabala, senga, soli ka baleta na nomuloloma. E nanduotani. Kati ko bikenda ni voltambu. Ni Salomanira na kay bura-bura bagonggo na kalu. Sangay soli na luben, ndombo nga sa bakatumbura. Torre ne kabi ni singaninday na nona soli ka baleta na nololoma. Amen. O soli sa sanga ni soli na lolo ni Kaloy nandoto nga. Yung ko nga ang garaw ng deseni replace reverse ni biko na kain doon menomu. Amen. Navange na liyo tunga sa ni Soma. Nawayan ron na tunga na udiway buri tunga ko mo nasabu. Sa ni bisaw. Yo iko mo dingo man na lolo ni Kaloy menomu mo bless tagikina. O iko mo baka sabuya na lolo ni Kaloy sa soli weekenda. Amen. Yan na muna sa rimbibiki na leso ningo. Balata, ikoran yung dambe tu, and nandua na gara Nicola, ikon rabu-rabua. You can receiving a lot of salary because you holding a good job, but when you come to your house does not reflect the salary that you are sitting on. O baka sa mata ka nang nakirabukawati kinakarandini, matay ni November na 1984, Samberin doon ang nibit, ba mo to ka, na air traffic control. Balanga ba? Kima mi viso mi nga mateni. Nangaw na kero sa may reda kina, ubang bauta, kero ni mateni ngoni nibit, kero ba mo to ka. Lelebu era nungu instructor, era liubiyaw, sama kawatunan radakadakay ka. Sanga ni boli raw na mo to ka, balanga ba? Sanga tiko na yalo ni solika. Buku, sineti ko na tanga. Ya sanga na yalo matua. Amen. Ni kondambe tiko ni kuwa nang una ndende kina nalingamu ya nama katalanga nakako na dingoma. Porto rongo robiwe kani. Rabe kabi kenda ni voltambo ilman dan tikine tinikono. Rongo da sarba malua. Bale senga nindo na baka bulin tamata. Ngona ngusu saranga ne chisue bosa dalanga gaidangi na mai. John 3:16. For God so loved the world. For God so loved the world. The so love. Not only love, so love. That he,
that he gave his one and only Son, his one and only Son, the one and only, that whoever believes in him whoever believes in him should not perish, should not perish. but have eternal life. Oh, hallelujah. Kena bagabiti talaga sakiti. Ni sa la manira na kai vura-vura ba kaongo na kalou. Iyo, Me sule kina na lubeana. E Iyo. dua mbau nga sa baka tumbura. iyo, Me kako ni rusa ko ira yandua era sa baka mbau tikoya. Mera rawata nga ng bula tau mundo. ngay baka samata ka na simplicity ni non naloloma na kalo. Non naloloma, solia na lubena. Ya na bune ka kino chisu sinindu na lako may bitamango na bukungundo nga malaba. O koya nga na mandrali, o koya nga na katumba, o koya nga na kawakawa, o koya nga na wabu, o koya nga na indiawan de obuan na kalo. Going to God is through Jesus because nobody is perfect. Nobody, not even one. Kenda kede nda barada da sinia labarawa na kaya baka rogo tagikina na kalo. Hemeni. Kembali na ngono kumbula tiko kina burburongo. Tobolemo baka sangaraman na the heartbeat of God. And the heartbeat of God is mankind. That's why we are the most beautiful creation of God himself. When everything was created and he saw that it was all so good, very good, then he created man. All the things were created for the last person, and that is you and me. Hemeni. Nangaw daru tumumaykina through Adam and Eve, daru ngay may tarambe, daru luto. Ngay banda bora tali ko endo na ikaw-kawa, meron yung daru yago tali kinabay ko. It's all about giving. It's all about giving. And the giving is all about love. Hallelujah. Huki mandabi ko ito kay Samu gito. Ngay tarong ko, urida mandalingam, urida mandalingam mo ni. Amen. Hallelujah. Awa pagaruta ka tumain doon na lesson in the heart. Amen. Mubos sa heart. Sa pagaruta nga mula ko may gabito yung naturang. Was sa man the power of giving. Because there is a connection in what you receive. What you receive depends on what you give. Kitula ko idolo suba. Saka tuko na bibaga luta ki minasole. Iko baka sama taka na bibaga luta ki minasole. Kitula ko la tal no assessor may idolo suba. Kitu sala ko sangir bertu na talangasi kitu lobo tiko poli manda sona ka sona idoniti. I spend about $252. E ruanan raw lima sanga bulu bata ng dola e boli kina na tang flawa na katen biskete sa na boketin biskete na raisi. Ruanan raw wala ka tsiko ni tol na raw 250 something. Oti na talano sesen may dolo suba kitu saba kusa na Bible study. E baga dori tigo may nasole. Amen. Usang giri may talanga se isay o tuna standby tumandanga talanga se dendo a umbereani ikusaron tiga muna Bible study. Ni tulaw ko tigo ya sibi saranga bagalilay. Hallelujah. Na ngaw ni sala kitu sa kona ni babango ina sinu inabiwakaw. Sawa tharim ba na baba. O koya ba ko tigo may ndo na undolu Dios nga bulgawal ng dolongo. O koya sinikla. About 2 hours ago, I spent $252 giving. The receiving depends on your giving. Awi ala tagabuan na kalome $200 mursulit ko nabisi katambo. $200 menunggu tithe. Hemeni. Au sini ba salary slip. Au sini ba somi. Kada dagala tunga na 1/10. Yawi ala tagabuan na kalome $200 doon si katambo. Niko times taka na 200 times 52 Sundays. It come to 10,500. Hemeni. Niko daga taka baka tithe. Kembale o wara katiko se aundambe tiko se nugu faith level etiko na 150,000 don embaki. Because na 10,500 is the 1/10 of 105,000. Your receiving depends very much on your giving. Sanga ni solingan bala to liwara katiko na receive sanga o solingan bala tani koloman nakalu. Nakalu ako e muriangan no na lane. Hemeni. Lebo weekend aro ni ko taro mango.
Me kau ko ni solingo, o na makatonga, na soli mga biwakan, na soli banua, na matabubale, doon na kailang ngo, iyo ko elawatu ko na izengu ni doon na tamata, mela ko may no mulangs, men kay zuru may no udumu, o ko ngo tiko melo malan ka kagu ko, do soli na num do ikatini, tun tele ko na luke wono tolualu, do soli na kay soli bikim do, e baka robina ka tambaki sobu kuretaki, huam bale sara, her soli na tamata ki bikim do. Hemeni. Doon na lenga levo ni tal ni tamatolo tunikwa iko mamangi sini alo matua mamangi haleluya darongo da tiko na nona tukuni alo rendini ga selebu nona tithe tako ko na position na ebia lande kina tithe tonga mberi o tindone maki lande o tinga lande hemeni si does not complete form 6 o ko sini form 6 pass ngai out my na level ni general manager. Esa ka tubada ba? Soli. Nangay soli bi kamdo. Pagkarobina ka tambag sombo. Ikon tambe tukani ko ikon ngoni buli. Soli no mo spending. Make sure your tithe. Amen. Malte na maroroya no mo buli soni. He na maroroya na ka ko mistaka. Nilago may no mo teacher kay patotol na bosa. Sa ka bangano na lesson merawa. They couldn't care less who pass who fail. Na no mo tithe na maroroya. Amen. These are some of the practical Christianity that we need to do. Nito ko nito bango, pagkasangara to man na matan tunikalo, doon soli mula bichisu, yan na matan tunikalo. Kaya na yalon doon na kamo the cover. The things that you need to do. Hemeni, kembali senga na kanaloto. Hemeni, kokoto tunga mo mode. Lemo ni taltala, dendesar na taltala, sindo na blessing la kubira. Malaba, senga na lolo, senga na masumasu, senga na wilwal tambu, wawatu nga na sikatambu na kanatalibunaw. Hemeni, kaya kung dambit ko ni kuwa ko zaka full time, and aloma ni bay ni kalo, zaba, na matentu ni kalo sinro na ridiko, matentu can look after you, and the organization can look after you, and you are telling me that the kingdom of God cannot look after you? I'm a living testimony. My wife is a living testimony. My children are living testimony today. If the organization FMF can look after you, if Punja can look after you, if the Department of Forestry can look after you, if the Department of Fisheries can look after you, if the Ministry of Defense, whether you are Navy, whether you are Army, or whether you are police can look after you, the kingdom of God can look after you. Amen. Kati kubikan na daw ni buko kaya makandu sa pagkasangrayaw may makandu sa pagkasangrana silima kaya nakola kinayaw mo ni buro-burongo daw nang kila na laban na rerema ka na klo. Amen. Nangaw na uzaga tukin ausin raw ni chatatakan doon ang gabuka mo lebuno bulaw. Ausin raw ni chatatakan doon ang gabuka mo lebulo ilakemba. Ausin raw ni chatatakan doon ang gabuka mo lakoy wakaya. Uno kaya que tu chata kina, me lago kina me lebuno te kina bosi nikalo. Au asini da kabarao ni uzaga tu. Ia ni uzaga na loma ni bai nikalo. Hallelujah. Au chata takai ke, wondo ike, wa kongo stop kongo. Amen. Kaya baka na lago na bibalo te kadabu tao na wanga sendende na wanga. Aura ni chata kan dona helicopter, aura ni chata kan dona kam, aura ni chata kan dona speedboat de kel tungori. Walube se wano mai korbo na kono mai korbo e tukina sona speedboat. Me kauche ba kusu kusu mandangai kadabu, mole buno ngai kabala uli stal mai. Namo sinrogina. Amen. That's why you need to understand the power of giving. Kola kola ibuli-boli o kautanan raw. Kola kola isongo o kautanan raw. Kola kola isarangito o kautanan $50, $60. Kola ko may loto, kaya ko tunga may $10. So ko tunga may doon na sanggamol, mo birita ka na bilet soli. Amen. Di ko lang isarangito. O ikumbita ba tikitik na siyon juice? Ikumbita ba tikitik na siyon yung barbecue? Ikumbita ba tikitik na siyon yung roti? Ikumbita ba tikitik? Nakakadembi mo tikitik. O lang ko nga may mga iloto. Ngayon doon nga na sanggamol. May makandanda ito nga. Makandanda ito nga. Nakalaosin na ni mga liliyay. Kitula ko yung ganake. Erra ni barong ito ko nilay. Ito ko na television na kami ni Gua. Same thing na kaya day. May tholo isuba. Yato talaga may yung ganake. Amen. O tuko niya lo tuko biren tal ngasi.
Kitu salako, tukuna keli lami. Wali manda sona tang flour. Wali manda sona rice. Wali manda sona pateta. Wali manda sona barasa. Wali manda sona ya ni tibe kau isombu wanganake. Ena talo no sesan. O bagay nga taka, e boleh kani runan rau tol songa bulu. Hemeni. Kitu sambadile sumay wanganake. Flangina tumay. Endo na dorobo. Sanganilo ni lotu. E bako to tumay. Sibitan do na undolu. May saunga ni meguti. O boleh nga na ito ni ti wanganake. Runan rau bakalalangan ng dola. Just 230, 31 or 32, 33. E buka may na iso ni menguti. O boleh nga na menrati. Kau may na iso ni menguti. Sabi binanga na kalo, sabi Huki manda bi ko to kasam, kabi ko, elele ti ko na numusulya, lebunga na numuwaraka. Waraka, soli nga bagalele, waraka toka. Iko ngay toka raki toka. Hallelujah. Hemeni. Kabi ka ni volta mo baka sangraman na matentu ni kalo kay na nona e alon dondono. Nanumati ko na alon dondono ni kalo, the kingdom living, and do ti ko bira na yabu, e bitu ti ko na yabu, and do bira na yabu tungo, na giving, the heart of giving. Hemeni. Sala ko mai iko sa rongo do tine bunau o abunau to kasar ngai ke la ko mai ndo na mbete redo ko kwa ndo na turanga kai chutia sam dabono sa bola ka tuni mate erambiti ko na ndom buta ko me mate. They left him unconscious, so he was about to die. He came and saw him. He was a priest. That means they were together. Ora kaibata ron rabata redo ko ngela ko baga tikitani. Siro talanga may nangaw ni salaan doon na lubay-libay. Lubay-libay, kung daw prison worship, kung rabing karabi lo maniloto. Kembale, raun rabat talanga ki kuya mabuti ko ngo. Lago may ko kuya, ready kuya, ngayon lago baga tikit-tikitani. Amen. Kani volta mo sang lago may doon na kay Samaria daw loloma. Amen. Iko na numan no choni waseba non rubita logo Jisuki na maramani Samaria. E ka nalabay ka na maramani Samaria. Iko kay Chutia, kay Samaria. Alam mo ko mo sikina biyaw, era sangan nindo bimosaki. Nila ko may na kay Samaria ngo, no nabondo sa tikumay, ready ko ya, sangay tumbu bagalebu na nonoloma. Asa sombo kira, asa sama ka na nonomaboa, asa lumuta na waini, asa lumuta talanga na wayway, asa bandre titaki ko ya, asa ambuti ko ya kinanonomanu, asa kauti ko ya kinanonombulangi. Hallelujah. Asa soma kele na kame baleti ko ya sangai kaya au na lako ia ke na lestel mai na kakele bina katoko ko ya me zaka bua au na ngai mai cancel taka so au na ngai mai somo bogoti na balance. Amen. And Jesus was talking about the love. Iko sini soli katiko. Amen. Iko sinra ni bless taka tiko na tamata mbalate sini binaka na elomo. Amen. Amen. Huwag ibig ko ito kasama. Iko siyang mandangan ni Bo smile. Iko siyang mandangan ni Bo lululu. Kula ko ngalu-ngalu nga may. Ko maindambe ngalu-ngalu. Zaka na baka binibinaka. Ko sini baka binibinaka. Iko kila na baka binibinaka. Iko soli katiko. Kaya sa siyang mandangan ni soli. Endo na kanabeleti ni soli. Soli ang mandangan na mo baka binibinaka. Soli ang mandangan na mo baka sausaw. Soli ang mandangan. Ronga erto saoda na mataser na lang ito ka. Hallelujah. Era meke may na Israeli. Miriam makina no na Timbereli. Totoka na sere, totoka na ibagatangi. Ang induri tu mo warong oda tu. The heart of giving. Siya nga, balita so kanal lebu tumay. Sa sinon ko sulyan na ebamu. Sinon ko sulyan na ebamu. Sinon ko sulyan na duamu. Sinon ko sulyan na mugurlasao. Sinon ko sulyan na masela. Mo baka binibina kinabagaliwana kalo. When we talk about giving, it's just not money. It's everything that you have. Your time, your energy. Your talent, your gift. Praise the Lord. Sarili na kanaturan kasi bebe. Hiyo, hallelujah. Di ko lang ko may garaban na kalunggo. Look forward may mo may sulya to doko. Kanan daw ni Same, au reki ni rakabi au tu may thambe kinabali choba. Malitikila tiko kaya na mbula ni baka binabinaka. E binakata mele sulya le suwana kalo na kalebo da kabatu na kalo kinano na mbula. Amen. Ni ko ndambe tiko ni ko, iko mbadi waraka nga na Bible study. Mbadi chilo. Baka binibinaka senga. Baka sau senga. Amen. Iko waraka to nga may sina isa ta papa ko lako tali. Praise the Lord. Senga baka binibinaka manda. Lulu manda. Sau manda. Garaba manda na kalongo. Amen.
Hallelujah. Yana yabu ni wili ti weekend na choni kena wase ono tine choni kena wase tolu tine tinigono. Yana yabu ile soningo the power in giving. Amen. Eu sabaro la ko sombu kina detail ona tomalia motor ni bagalalai. Kani matai e ruoti ko na matagali giving. Endua na no ikatini. Kay nandua na no musolika sa na offering. Kaya na bito mga Britania, one is your tithe and one is your offering. Hallelujah. Ndanala ko manda kina Matthew na kinawasi rusa nga bulgatolu. Rusa nga bulgatolu. Hallelujah. Lelebo rin daw kaya na tithe sa kanga ni Voltam Makawa. Senga ni kani Voltam Makawa. Balto ko chisu e bosa kina na Voltam Bobo. Amen. Kaya chiko na mo Voltambu, chiko na mo note. Wala to kaya. Matthew rusa bulgatolu. Ni nawili ki weekenda na kaya binakata na turanga membaleta na mo tithe. Kaya batigay o tithe. Kaya ko ito ka sa mo tithe. Hallelujah. Au na liu kina tithe, ngay muri kina offering. Na tithe ito ko na malakay tolu, kina offering ito ko na luke ono. Iyan dalang umanda kina Matthew rusa bulgatolu. Wili manda weekenda, ina kabi ni kuwa. Woe to you, experts in the law, and you Pharisees, hypocrites. You give a tenth of mint, dill, and cumin, yet you neglect what is most important in the law: justice, mercy, and faithfulness. Hallelujah. You should have done these things without neglecting the others. Praise the name of Jesus. Matatay? Yeah, rada sini lebo baka amen. Kembali ko confused tu loma. Amen. Parang ana kay binagakina Bible study balta na baro sere ke ni weekend na nakaya ito ni maya. Tuko na wili ka tuma tal-tal nga sarabu ni kau. Kana baka biti tal nga sakiti. E dabai ki mundo na buri bola ke na Farisi. Nando ba kay sini nindo sa solya na katini ni mbote koro ke na do ba Kongo. Indo sa ambito lebi na bay kambimbi. Ena bunau na ibala-bala donu. Dua. Kena loloma. Rua. Kena bakan dinata. Tolu. O ko sa kili-kili mundo kita ka. Me kaku talangan nindo ambito lebi. Koya. Hallelujah. Amen. Okay. Go indo na kain do wimba taki bagalebu na tithe. Lelebu ka gori na Voltam Makawa. Chisu sin boskina. Wosa tiko ikaw chisu. Rongoda baga malu na kaya koya. Amen. Rongoda sar baga malu. Mai talanga sarabu. A curse is on you, scribes and Pharisees, false ones, for you make men give a tenth of all sorts of sweet-smelling plants, but you give no thought to the more important things of the law. Rauteka. Wili tal nga sakiti. E dabai ki mundo na buni bola ke na Farisi. Nando ba kay sini. Nindo sa solya na katini ni mbote koro. Ke na do ba Kongo. E ando sa ambito lebi na beka bimbi e na bunau. Roteka. Kati ko chisu bikam do na Farisi ke na buni bola ke mdo sa bagarota bagalebu ni katini. Merawang akin na mdo tanga. Ana kaya kati ko koya. Misiniki na mundo tanga. Melebu kinaka. Mbote koro kinabido bakaongo. Kembal na ikatini. Ika, do, teitei, labo. Sakani labo nga. Everything that you live on. Autorogi maimbuan doon koro. Taltala. Nangauna na mo sinra ni tithe kina. Ngauna nga sa asang bau kina isule to kay tolomu. Ko sa sinra ni otong bale. Sa sinra ni kubondo. Sa asang sabrang kakana. Kotok ka na mataka, kotok ka na sigalebu, kotok ka na kami. Sangambaw ni sangambaw. Telefon ni telefua. Kiko baga isuluti ko. Mboro tiko na ngusumu. Toka tiko na mataililo. Baga sulira. Baga neketay baga tagiyaw. As long as you are living, there is a source of income coming to you. There is a source of blessing coming to you. Odei ka suliangori. Dona marama tornga I taltala. Oya umbula tiko nga nila bertu bako to na lubengu. May New Zealand. O tuko na. Solia na kenikatini now gori seranga na kakumbula kina. Na yalo ning gase kina yalo ningone no na tiko na kalo. Kembali ko sili tiko na mukatini na kalo na gay boss tiko bertu na lubemu mertu lo mani ko tiko nga.
Niko la ingoli tini na ika. Iko rani tabuteke. Siko bagalolo. Siko kautan rokamai. Siko bolitaka. Onge suliang anak kinilabo. But that 1/10 belongs to God. Does not belong to you. Amen. Iko kila ng bote-bote koro. Gona do isona isaluaki nga mina daw karagina. Kaya banga taka na wini mate. Yali muna muna banga taka may isaluaki. May baka taka na madho. Amen. So nanron ni tamole, iko lago Korea, nanron ni tamole. Ay kuri ni ingredient ni kenra loma ni supu, na supu kata-kata, embuki nanron ni tamole. Kiko bolita ki tamole, katsini ni nanron ni tamole. Chini na ibesu mbele, dua na ibesu mbele no na nakalu. Ngauna ni soli, iko ni kotamai. Kiko la bolita kang kay kotamai ni labo, it's the same. Kiko ba sangkara kay kotomai, it's the same. Kiko ba karakara kay fry, it's the same. Ye ke ba lolo kay bitukin do na teknika, it's the same. Even better. Nakalo is in na amount, ko ay na obedience. Tora kay nung gutay de chin na undolu. Nduwe no na tay de nga nam, elo nga ko ay mula tunga may na new mandu. Sa ver to may Grand Road, yeso ay bulta kimbuto kay ng sala. Amen. Ninduanan rau nambue bolitaki chini ya nona nakalu. Kembale ko bolitaki tiko me makataka toka. Ke $2 kembale $2 times 10 ebida $20 ni labo rota nona nakalu. Ye ke baka ngau ni soli nge mburu na mai. Go kila mburu na. Iko takaba na wanga e fifinga. Oh, dana susumandrai go. Ko kau tamai do mburu niu. Hemeni. Iko tamay doing buri niyo malatani yana no mutai. Kung sarangan ni soli ko tamay membuike. Auto wata sarangan indo soli indo $1 si chino $1 sa man indo milioni. Non ra utai de matani kalo same. Because he's speaking on the obedience, not on the amount. Amen. Kembale o ko chiko may dake me soli magalebu. O ko chiko ira me binganiti nga kin non rabu. Au do tal notaka, au daga tu mai nandi. Non guta tani utu mai no mukailau. Me daba me ngai toto bata tu nero soli. Ana buna na matentu e text takira tu idake. 12%, 20%. Text taki. Malta di sine chukon ra ambange. Kura tu ira 8%, 10%, 12%. E kau mai bina bakasama, kau mai ne voltambu. You text the people according to the strength of their hands. Amen. Okay. Tal nga sakiti. Wili ka talamanda. E dabe ke mundo. Na budi bola ke na farisi. Nando ba kay sini, nindo sa solia na katini, ni bote koro ke na doba kongo. E do sa ambiuta lebi na be kambimbi e na bunau. Na ibunau et tiko kina kambimbi kami bale na no musoli ko tukuna tumedake. No musoli me abutaki na loloma. Kwani abutaki na be sisibi. Ortu ya saka matabulea sa lebu tukuna tusoli salgo redio tusatos na matagalia sa tos sa kichuna tusoli ketu tusoli. Na soli se ni abutaki na be sisibi se molombo. Na soli abutaki na loloma. E tolu na ka bosi kina mutisu me abutaki kina soli. Mai tal nga sakiti. Na ibala do dono. Dua. Kay na loloma. Rua. Kay na bakandinata. Tolu. Na ibala do dono na loloma kina bakandinata. Righteousness. Bala do dono. Mercy or faith or love. Kind of faith. When you give, you are giving because you have faith. You giving because you have love. You giving because of the righteousness. And don't nga biyaw. Ni soli free may nambula. E tatuki tu na nungguhuto. E sindo na misini. Se sinindo. The righteousness and the mercy of God and the faith in God. May na kinabaga Britanya talang kasirabu. A curse is on you, scribes and Pharisees, false ones, for you make men give 1/10 of all sorts of sweet-smelling plants, but you give no thought to the more important things of the law, righteousness Righteousness, and mercy mercy, and faith. and faith. Yana kame abutaki kina.
Iko mai soli ambale tana kalongo na kaba na kani be mataka. Iko mai soli ambale tana nona loloma wosibi titombo. Iko mai soli ambale ndonu ngamo solia na nona loloma gibeiko. Amen. Ya nabuna uyabu taki maikina na nomu soli ndonu me pagarita kini nomu loloma. There is a connection between your love and your giving. Okay. Rongoda na itini ndio na tikina nila yetoka ya. Ile weekend the mista katiko. Mai talaga serabu. But it is right for you. A curse is on you, scribes and Pharisees, false ones, for you make men give a tenth of all sorts of sweet-smelling plants, but you give no thoughts to the more important things of the law. The more important things. Mai? Righteousness. Dua, righteousness. Iko soli, and don't mo soli. And don't mo soli. And don't mo soli. Kuni la ko tiko mai linga la tu mai. And don't mo soli. La kalau sando soli. And don't mo soli. Kani karua. And mercy. Na lo loma lebu ni kalau. E soli tu na mata ni singa. E liwa tu na dangi. E maro roi no mbula. Ko ya na mata kanikua. Ko sini tu na ICU. Ko sini tu na besu. E sini rokota. E sini tu mo na. Mercy. And faith. No mu bakang bauta na kalau. O koy na gasutaba. O koy na gasutaba. O koy na zuruma nito fridge. O koy na zuruma nito kobate. O koy na multiply taka na nungu isaw ng bagay. Faith. Rongoda. Mai. But it is right for you to do these things. Dondonu medaka. And not to let the others be undone. And not let the others. Nada the others. Tithe. Pagabuli din na loloma. Pagabuli din ng dondonu. Pagabuli din na pagambauta. Kuningule daw na ikatini. But don't forget the former. Amen. Kebalele buya bakanda takatuni volta mbuni ochiswe sini me bakambibita kasanga. Tuno kwa mezakatiko na solitide, mezakatiko na solitide. Ia me abutake na loloma, me abutake na elondondonu. Menga abutake na pagambauta. Kena bagabiti. E dawe ke mundou na bunibola ke na farisi. Nandau beba kai sini. Indo sa solia na katini ni mbota matikoro. Ke na do ba kongo. Indo sa ambiute levi na be kambimbi e na bunau. Na i bala do dono. Dua. Ke na loloma. Rua. Ke na bagandinata. Tolu. O koya sa kili mundou kitaka. Koya ngo me bakambibita kina tolu ya. Me kakua talanga ni mbula ibi koya. Me kuo talanga ni mbula ibi koya. Nalaba koya. Na ikatini ni mote koro. Na ikatini be izo bagongo. Hallelujah. Jesus only spoke, according to Matthew, Mark, Luke, and John, once on tithe. He speaks a lot on offering. Because tithe belongs to God, not to you. O kaya o wambauta nanungurai o yau o chisunga iba ungeti kenda tigo. Kakuni ko yalo nga na tithe. God has done so much. Yana muna ngay kai kina o kaya na luke ono tolualu. Don't dau soli. Ko sini bosi tigo ikana tithe ko bosi tigo en 9/10 ikombula gina. Hemeni. Hemeni. Sarbi na kana turanga sebebe. Buki sarbi ko to ka samu ngai kabi ko mbadi vida tua soli ko mbadi pagara uta ka tumai ni kwa. Hemeni. Hemeni. Iko mo do rei da tu kawai ta ka tu e vida rona mai solia. Me baka to batani ko sandau la ko no mdu songo ba banua. Sokola ko ndona songo ni matangali. Sokola ko ndona songo ni bewekani. Iko do rei no mbausi. Iko sa pagara uta ka tu nei labo ko le sote kina mo lombo mo laurai. No mi via lombo via laurai. O sandona maramandina, sandona marama lombo, sandona marama totoka. Mbaleta no musoli na lombo. E na mbiu na papa loloa. Ia na no mutai na singa ni mbiu na papa loloa. E mbiu nga na ibola ni mbula mai lomalangi. E na bola tukina na linga mundo tasere, na linga mundo ndondo, na linga mundo loloma. Hemeni. Pa sa bola toka songonol, regay kala bata toka kurto marama. Kurto siro mandalana. Hemeni langa kali bata kina makusoi, giteki toka kina. Hemeni. Sanga iwase na $10, mea $5, se wase mea $2. Meroni lorito ko na musoli. Ngono ngome na bibu kemanda. Kina soli ni lilu ni busa, bali lambe lake, ko le soli anga andua rua sangamoli. Alo ko langa botiko ko bialo umbotiko. Mala tamata isine tiko bialo umbo up and down tiko. Taura no musoli virile besang babetena.
Amen. We are doing things for wrong reason. Dona dorobo ndo watarung yautiko. Amen. Ona waseango koli onitaka ni kona nina sanga nine ndo na kenalenga. Okoya ndo bira na bingarabiti kona Nasinu Rugby Club. Mboleta ni sando tarung yau bagalebu okoya na vitala noa. Memboleta na solika. Gatu kwa ingasilebu. Vadava na solika ni lotungo. Rani paka edori bura-bura. Atukuna. Igora ni paka ngata kana concept ngo ibura-bura. Siko na giving, offering. Eba takango. Pina kata mendo tal nada na takango. Na takango e ukla 105,000. Mendo tal no to tak bango. Toromanda me kakuni kanilotu. Go wosiko. Kentango indone busa. Kemundo maindelana. Kemundo na toke di banua. Kemundo na ngonendau. Kemundo na matesau. Bose na usat ko na. Okay, kita sabi tala no na pule matagali. Kita sabi na kata me kako ni bakata no daw soliliu. PCCB. Sana bangango me boli talendo na track ni koro. Endua nan rau kalima na undol na kenisau. Amen. Ngona iso ni lori, ngona kenisau ni box chukoi muri, ngona kena tambakina na edha nondo to koro. Ko pakadila bisinga. Pakadila bisinga village. Amen. Ngo kede na kena waswase. Solitiko itol na bula, mitura wata kina endua nan rau lima na undolu. Ako saranga. Ya na method ilo manimbai ni lotu. I koro ni bakanga taka na lo manimbai baka bura-bura. Baltaya na offering. E sinda kana bisibi. Orto soliti korto sa china ondolu. Orto ngai ulu na batata orto sa china ondolu. Chia to korto esana la chini korwa ondolu. Orto ndame to mai orto mai muria. Orto na matai sau. Hemeni. Okay, Putin tale. So this tale kada. Sa daka chukuna soli e na VCCB. Sa sinda kana soli me boli na lori. Sa torawa. Manimbito o koli na noto merto kumunila ba na mado sauti. Himeni. Sangka tukuno nga. Kasilebu. Ngo. Tukun chumeda kana nito fundraising. Gaindren retiko. Hong gaimbito ngo. Vi kenda via thau. En na Nasinu Rugby Club. Ningay empay sangamay na nambango. Tunangaw na ngayon ni kini sa ating wala kamay. Balatean na method baka lumalangi. How to know naman? Kaya ang dami matunga may lamikor, buno kituha ka tiko kinamado sa uti. How naman na namuguri? O buki ba ang utang baka $100 may lagay ka? Kaya kitalo ko sa daring matalan. But what the world is using, we are using the worldly style or the method for the things of God. No, the things of God based on faith, righteousness, and mercy. Hallelujah. Eronin dua sarangay lago tumay. Kau ka, sana nung kuto ko nga na 5 mula undol, dugay wasin na tul na matagal na 5 mula na undol. When you do the things of God, because God watches over His word, not the method of this world. Kalau ko ay wano na banga no boss. Ninda na kaba na ka according to His word. Yan na bunwe wano no tukin no boss. Amen. Puki mandabi ko ato kasama, ilebo na ka ako, baka sangati ko sa kau tanga may ambal, lagi nalila niya ngo. Amen. Lebo soli, ngay kanya o tinga kura official ni, kura redit ko, kurto na committee ni biba katoro na kitaki. Waka sa matagal, doon na committee ni biba katoro na kitaki na nito koro. Ortula ko chapa ni meron tulibo, poliwang kamay. Amen. Tulang ale kanya todo ko na ilabo may chapa ni orto katsilingan ni sumay. So na kayo namuga na roto ka na rarawasar nga. Pagabura-bura ito ka na. Naya na pagabura-bura. So mi na ba flight, so mi na hotel, laibang ka rin na wanga, malata ni sanga ni bakaloti ko, erala ko sarto nga na buko mga tamanta. Amen. Amen. Nakalo o kaya nawano no bato nga na bosa.
Asa rimbimbi na weekend ang dambit ko ni ko. Weekend na talaga parang tumay. Hena biya sabiti. Kaya ko binakata. Nakakabaga to kay ko na bubuhay. Kinabuang bale. Iya nakaba. Nakai. Binakata na kalu. Say ko ya. Mundaw loma soli. Moyalo levu. Moyalo binaka. Moyalo sama-sama. Malate viwe kani. Na soli ka. Bata kani pagaraw niya lomo. Kiko sindaw soli ka. Elo me tosongo. Emeni. Ko kana toka ko mbuno. Wala ka di ko katalomo na numumbaw ng sup. Endo etako so siyang mandangan niyo ba ubagambula. Hemeni. Ready komanda. Ready komanda. Hemeni. Hemeni. Iko lang ko ni Tapu City. Iko lang ko ni nabuno ni Kanagori. Sari na nga sa hallelujah. Sa kanatu na kayo sa makara kanatu kura kay palangi. Sa sinira ko ita ko kura tuya sana. Madamuro nang dagase. Ko fiu nga kalibu ni ko tako si wakolo. So nangono fostak maloma mengunci. Baltaba, bakar niya lona. Bakar itaka na loma ni soli. Ni ko sa ngo kana tokar tu maindambe. So arbe rediko, iko do reda me ko kana toka kay toka ya samokuli. Reda ni kemu, rediko, reda mandanga anda kal ni musumu, reda bachimu, reda memu. To boleh manda mo kana kay do akuli anda betoka sam. Iko mo undambe toka mo loma ni ko ya. Senga ko kania na sui. Balate biwe kani na yalomu kay nalingamu. Hemeni. Hemeni. High five mandabi ko to kasamu. High five mandabi ko. Kabi ko sandua kana londaru sam batambata. E kako chisu ve choni ena eniano patimo. Kako ko ya bola bir sogolo tu mai Efeso. Kabira satu toka non garbi kalo. Satu toka non la lomana na kani kalo. Satu toka non lotu. Satu toka non data. Ur baba koso ni alo bela. Sal data ur ni baba koso ni Nicola. E enduna casa dabe ke mundo. Sayali na no mundo lolo matau manda. You lost your first love. Amen. Den dua saya litu non daru first love. Non daru sangai tosukina. Ngai zaka ngani bakata usanduri, usameke, salabilinga. Amen. Ko tangi to ngana bulungan tambi tokina ko tangi lang may rango. First love. Ni ko sanga. Ko anra to ko mai logo le mode ko anra. You lost your first love. Amen. Ko sanga ni wala na bagay amen. Ko sini wala na bagay susaw. Ko sini wala na acknowledge ta kana bosa ni kalo. Isa bagay bini ko, sa bagay bingo. Amen. Kako chisu bichoni, choni bola. Matay ni sokosokolo tu may Efeso. Nanu mati ko na bitu na sokosokolo tu. Matay sarang ang Efeso. Bakit takila na kinawa si Rua. Wala bira. Sa totoo ka non rolomana na kanilotu. Sa totoo ka non tara na palilotu. Sa totoo ka na kakele membalitiaw. Hindu na kausada tabira. Ersa bagay liya na non roloma taumanda. Yan na muna sa ating kabu flat kina. Ano mong garabi kalo? Kung sa ating kabu adjasta ka, nasonggo nila ba mo lago gina? Amen. Amen. Awa siya ito ko bira ital-talangasi. Hallelujah. Kung na central. Ngayon na ratubo kina gym na mga sa ito. Iko rin ha? Tabu tiya saranggo. Biususu ko biya lori manda. Urna SP, urna ASP, kaya urna pastors. Amen. Au saan tabi to katuna. Me watu mandangango na nabi ususui ako fope. Ako fope ora ni reani 5 ono to ngai tal-talangas. Ika sina e rombo. Doi putu-putu mo kay tamera. Tabutu na lalanga sa doi ko kilana gym na malosot. Tabutu ya sanango. Na lebu ni meke kinabaka binimina kay cancel nga kin non dalo tunay kabi. Aula ko le sarbatiko. Hallelujah. Auli sarabati ko ke mundo sanduaka sa rombo ngomandanga ni tal-talenga ke rendini. Kadi bagiti ko na ako fo lala tunga e bola ni rusa ngabulu tul sa muli ndamdambe lala tu. Amen. Amen. Endua nga na kausada tabi ke mundo may Efeso. Do sa bagay Elia na no mundo lolo matamanda. New Methodist is known for the hunger for God. New Methodist is known for praising. New Methodist is known for dancing. It's known for boldness in proclaiming our God. Hay pagarita kini first love. Kanda biwatin na nabit ko diko nangon mo cutting. Ha? Ngon mo cutting. Iko Italia ni Colombo. Kumbole ay bulubul me thong bay matam.
So weekend na turanga boleh ni kumbuturaki. Senga. Hemeni. Balnadaba. Your first love. Rao sarangame ko nama juga ibale. Kau buka tali tumba. Lai ngunu engkau na hall. Lai tereni tu boleh kan itolo ya ua. Bikai bitodo ko lai iro tok bina. Mata kali sikina lelewu sikina live. Ndekoli. De pusi. De ona ke rongo na sikina ya sa on talaga me ko iloma. Hemeni. Rao sarangame ko na ibale. Pura tali tumba kota. Taba, saya ali na first love. And that is a parable, that is a story in comparison our love for God. Nangon nang kay sulimbul kina, nangon nang dakila kina sa umbi na non de balboda, kenda sa kapatakin ang right sisu, may naulunda kinebanda, sandona ka non da reki, sandona ka non da maraw, sandona ka non da pagabuminaka, sandona ka non da talita ka ng garabikalo. Wala ni kwa. Hemeni. Hemeni. Duri bata kiawen na singa binakani ko. Hallelujah. Au bang bauta ni kalau kita garabang ko. Na kalau binakata non da loloma. Non da kawai. Non da torobi ko ya. Na banua saranga kon duri tukina. Hallelujah. No. E kabi ni singa ninday. Ni nalanga biken do ni tal ni sari. Hallelujah. Kerebuan na turanga. Turanga nanong first love. My first love for you. When I repent my life. When I surrender my life. Hallelujah. Sangan indua na songgo ni kodalata. Sangan indua na masu-masu kodalata. Hallelujah. Saribi na ka na kaluin ay kami ni singani ko. Hallelujah. Hallelujah. Kiko biya pita no mainda mendame giya to malewa bokis ko biya lago lagi mai ginolta. Soli tumandangan ng unong ko. Lord, you know, yes you know. Lord, you know my mind. Kiko biya labeta na lingamo kiko duri tumay batini wai na siwol. Kiko duri tumay na pak. Kiko duri tumay bagayawan na kabili ko labeta may na lingamo. I wanna be made whole again. We worship you. Hallelujah. Kuota lima sira. Kuota lima sira. Ora sindi asana. Let us worship. Bakandi na tagamanda na numulumana na kalo. Bakandi na tag. Iko na sulian na numumbula. Iko na kalaw na nagmay. Let us worship Him. Let us worship Him. Oh, we worship, we worship. No, Loma. No, Binaka. No, worship you. Stapatu na nende, stapatu na tabuto, silang gawa na mga namagamay, 5 na kaloko na may mata, katalaw mana, Radio Fiji, Kapas Inikwa, Facebook, Souls to Jesus. Raw talaan ko sa rawa, Daily Campus, NMI TV.